Giorna. This video is a recording of a High Valyrian lesson taught using the natural method. You're in the right place, whether you're just curious about the language, starting learning, or already an advanced learner. Each lesson is split into 3 parts, more or less using basic, intermediate, and more advanced levels of language. But no matter when you are in your learning, the whole lesson is designed to help you make progress. Now, here are the key. The entire lesson is in High Valyrian. No translations, no grammar explanations, or only rarely. You're not expected to understand every word right away. Instead, you'll follow the meaning through the context, through drawings, gestures, and other clues. Bit by bit, lesson after lesson, you'll learn the language, just like you once learned your native tongue. High Valyrian is a constructed language created by linguist David G. Peterson for HBO's Game of Thrones and House of the Dragon, based on the world imagined by George R. Martin. Are you ready? Let's begin. Sir Valyrio gure dilaxir pradas. Rycerz se giorna, scorchidoso glaisat. Eli mi rossa temonaijo ti pradinna. Par gevior syn drillion tu dreli. Setolici salie esimot, zal drisolentro videohi, cain Roma, cain mu, henkiri urnili tu dreli. Cemele puntat, ilot pradagon. Merbun, i pradagon jailan. Scorros i pradagon kostan. Scorrosa eman. Scorros. Scorrosa. Wow! Havon eman. Kesu, havon issa. Havon eman, havon i pradagon kostan. Sesir kirine iksan. Lirin. Havon eman, lirin. Se, havon vugin. Skoriot keson, havon ilza. Skoriot keson, havon ilza. Kesir ilza. Havon, nyuhi ondot ilza. Keson havon, nyuhi ondot ilza. Skoriot ilza, nyuhi ondot ilza. Skoriot havon ilza. Kesir ilza. Havon pilon. Nyuhi ondos. Kesu ondos issa. Kesu nyuhus ondos issa. Nyuhi ondot. Havon pilon. Scorchidoso keson havon i pradagon kostan. Scorchidoso keson havon i pradagon kostan. Havon angon sei pradan. Evos. Scorchidoso havon i pradagon kostan. Scorchidoso keson havon i pradagon kostan. Tolkidoso galmakon kostan. Havon eziman. Keson havon eziman. Tornetes keson havon eziman.
Se kesy havo ezimos isa. Kesy havo ezimos isa. Havon eziman se kesy havo ezimos isa. Havo ezimos haves isa. Sir havi ipradan. Se sir vestragon kostan, havo ezimos ipradan. Havo ezimos ipradan. Peson havon engenkon isa. Engenkon isa. Skorkydoso keson havon ipradagon kostan. Tolkydoso gaumagon kostan. Skorros kesy isa. Skorros kesy isa. Kesy egry isa. Havon nekton. Havon nekton. Havon egromy nekton. Se sir havo ezimos tolje eman. Havo ezimos tolje eman. Skorrosa se sir ipradagon kostan. Vasir merbun. Vasir merbun. Skorrosa se sir ipradagon kostan. Skorrosa eman. Jul razme eman. Jul razme eman. Kesy jul razma isa. Kesy jul razma isa. Sir kese jul razme egromy nekton. Jul razme egromy nekton. Kesy jul razmo ezimos isa. Sir jul razmo ezimos eman. Jul razmo ezimos havo ezimot chikan. Jul razmo ezimos havo ezimot chikan. Se jul razme havon ipradan. Kesy engenka isa. Se sir vestragon kostan, jul razme se havon ipradan. Jul razme se havon ipradan? Ja, jul razme havon ipradan. Jul razme havon ipradan. Kesa jul razma engenka isa. Se sir dromon eman jornetes. Jornetes. Se sir dromon eman. Kesy dromon isa. Keson dromon sir ipradagon kostan? Sir keson dromon ipradagon kostan? Daor. Daor. Kesy ipradagon koston daor. Keson dromon sir ipradagon koston daor. Skorrosyt. Skorrosyt keson dromon sir ipradagon koston daor. Kesriosyt keson dromon do bangeton isa. Do bangeton isa. Se do bangeton dromon ipradagon koston daor. Bisi vala isa. Vala dromon prichas. Dromon prichas. Sir bisa vala dromon bangas. Sir bisa vala dromon bangas. Skorri nike keson dromon banginna. Skorri nike keson dromon banginna. Gimion daor. Siri pratan. Sir jedri mosukon chailam. Kesy jedarissa. Kesy jedarissa.
Kesu mosvos issa. Jedri mosvot hulan. Jedri mosvot hulan. Kesu jedarissa. Se jedri mosun. Jedri mosun. Mosvos. Jedar. Jedri mosun. Sesir juloreman. Juloreman. Julor urnen. Kesor julor urnen. Julor urnen. Sir julor mosvot hulan. Julor mosvot hulan. Julor mosun. Kesor julor engen korissa. Toli hulti eman. Skorros kesuissa. Skorros kesuissa. Kesu averilla issa. Se skorros kesuissa. Skorros kesuissa. Kesu arilla issa. Averilla. Arilla. Un kesor averilla engen korissa. Kesor averilla engen korissa. Gemion daor. Siluteton daor. Ornina. Ornina. Scorri, ornina. Scorri kesor averille silutina. Costilus drur. Scorri ui silutina. Costilus drur. Endokimarvose. Averilo tolior culos. Averilo masacondaur. Sir elie esimos skelitas. Tyne esimos pradagon costi. Sir tyne esimos spradas. Scorras kesuissa. Kesu redesiarson syndrilion issa. Syndrilion. Scorros syndrilion issa. Giornetes. Giornetes. Sir zonkan. Bukon syndrilion zonkan. Separ kesu. Kesu syndrilion issa. In redesiarzon syndrilion. Redesiarzon syndrilion issa. Pisavala manetisi brosta syndrilion zonketas. Sirgo bosa jeda keson syndrilion maneto ondoso zonketax. Maneti. Jiha brosi maneti estis. Maneti keson syndrilion zonketas. En sirgo bosa jeda o judir. Sirgo bosa jeda que son syndrilion maneto ondoso zonketax. Scorrosa que so syndriliot urnegon costi. Scorrosa que so syndriliot urnegon costi. Scorrosa ilsi. Vala. Bisu vala issa. Abra. Logor.
Pesi logorissa. Se jedar. Abravala logratilsi. Kes os syndriliot. Abravala logratilsi. En sesir vestragon kostan. Abravala logrovilsi. Se kesor vestretir. Abravala logrovilsi. Valyrio udrirsi miri surctorissa. Drictorissa. Scorros bisigaumis. Scorros logrot bisigaumis. Valat demas. Sir nuke deman. Sir nuke joran. Joran deman. Vala demas. Se abra ilibas. Ilibas. Ja, ilibsa. Abra ilibas. Ja. Ilibsa. Henkiri. Abra ilibas. Abra ilibsa. Bisa abra jorilsa. Jorilsa. Jorilagon. Abra vala zixanni jonevesi. Kesu? Zixanna issa. Zixanna. Sasir abra vala zixanni jonevesi. Sasir tolkudoso ui vestragon kostan. Abra vala zixannossi jomisis. Valo zixanna kadlieisa. Se abro zixanna timpaisa. Kadlie vesos kadlieisa. Timpa. Tembu timpaisa. En sesir castor cladille ornegon costi. Kesir. Kesu castor cladillaisa. Sasir vestragon kostan. Vala zihibartos castron cladilloma kedlios zixannosa jomisas. Ja tolkudoso vala zihibartot castron cladilloma kedlios zixanne joneves. Sasir bisavala timpi uberiros se timpi vellaros joneves. In abra casteberio gerevia poso joneves. Abra timpeberio gerevia poso joneves. Logro incotmieri iedri ornegon costi. Se umbun ilot arrioxu daur. Que se temburissa. Que se temburi gemot arrin. Gemot arrin. Umbun ilot logro incot arrioxu daur. Sasir scoriot bisi ilsi. Scoriot vala abra ilsi. Gimigon costotu daur. Gimiotu daur. Scoros kesor jedarissa. Costilus. Kesor jedar embarissa. Embar. Costilus navarissa. Ja costilus kelbarissa. Kelbar. Separ costilus logor embar
ilza, kostilus logor navar ilza, ja telbar ilza. Kostilus logor embar ilza, un gimiotu daor. Gimigon kostatu daor. Logor jedro bevumbas. Giornetes, giornetes. Kesu jedar isa? Kesu haves isa? Giornetes. Haves jedro bevumbas. Scorros vala pilos. Giornetes. Scorros vala pilos. Sir. Tembiri pilon. Que se tembiri pilon. Vala miros pilos. Vala miros ondurza. Onduragon. Tembiri onduran. Tembiri onduran. Skoros bisavala ondurza. Taemizos ondurza. Kesu taemizos isa. Vala taemizos pilos. Se kesus taemizos logro sojanna isa. Logro sojanna isa. Separ vala logro sojanne pilos. Ja ondurza. Sepona vala logor sojannosa gemas. Gemas. Keptot ja paktot vala sojannosa logor gemas. Dokimarvose kesu mere nekes isa. Mere nekes isa. Lan tys nekese sosudaor. Mere nekes. Sojanna. Skoros paktot ornegon kosti. Kesir. Paktot, geptot. Skoros paktot, ornegon kosti. Klihossa. Kesi klihossa ici. Kesu klios issa. Klios. Separ klihossa ornegon kosti. Bisi klihossa arrutis. Klihossa gurrotis. Jedar. Scorverdon klihoti ilza. Scorverdon klihoti ornegon kosti. Scorverdon. Scorverdon klihoti ilza. Harri klihosa ilsi. Harri klihosa orni. Harri klihosa orni. Toligi mori skorion que son sundrilion du dragon kosti. Pisa abra vala shiri glaisosu enot vestras. Sus oniapos esi. Se dreti bluxoisi. Shiri glaisosu enot vestras. Se luxoisi. Lux. Sir tine esimos skelitas. Sasir salie esimos pradagon kosti. Salie esimot mi be videohi henkiri ornebili. Lentros al driso tuno gedo salio
ezimo miba videohi isa. Eli giez videohi henkiri urnebili. Par Uēhyra Hainus Yggdrasi lir Valyryssa Yggdragon sylili. Videohi ilo turnebagon. Uēhyra would never have allowed this. Hotter blood has prevailed, I think. The young men have taken the bit in their teeth they wish to punish, to avenge. Soon they will not even remember what it was that began the war in the first place. That is easy enough. They usurped my throne. That is one answer. Or was it when the child was beheaded? Or when Aemond killed Luke? Or when Luke took Aemond's eye? We teeter now at the point where none of it will matter. When the desire to kill and burn takes hold and reason is forgotten. Hainus drivose scorosut vi libasma sprattas pendas. Se currenilaggio que so esimo tymtir Hainus cuptenkos engoso vestras lir Valyryssa vestragon sylugonissa. Te par branon ilos ornebagon. Uēhyra would never have allowed this. Skorkidosa Valyryssa kesir vestragon kostan. Uēhyra dori kesir massitos bottos. Otapan. Sylun. Otto. Madrivose Uēhyra eglior Chrysalbar issa. Eglior Chrysalbar issa. Se par Otto eglior Chrysalbar kesir massitos dori bottos. Kesar vestretir drejor ixosionot vestras, Otto eglior Chrysalbar, kesir massitos dori bottos. Tym trio vumbagon kosti? Hotter blood has prevailed, I think. Kesor vestretir Valyryssa vestragon kopsonissa. Skorkidosa ui gamagon kostan. Usimonagon. Banyor anogar usimontas otapan. Sagon kostas. Kostilus. Banyor anogar usimontas. Ja, Banktor. Banktor. Hota. Banktor. Anugar. Usimontas. Otapan. Just a short remark in English. That solution may be not fully satisfying because with an inanimate subject like this, Banktor Anugar, Hotter blood, in principle, we should expect an instrumental passive for the verb, but during the post-classical period, it's not really mandatory. And also there is a tricky grammatical point is that using the prefix modifications of verbs, so
either oblique applicative or locative applicative or instrumental passive prefixes. Here, this is an locative applicative prefix of the verb aussi monagon. And you can't combine several prefixes. So if the verb is already locative applicative, you can't add, like, for instance, instrumental passive prefix or oblique applicative. So it looks like, I don't know, but it looks to me like if the verb is a locative applicative, so maybe you can just use it with an inanimate subject, even if it's formally not an instrumental passive. Of course, for each of the sentences, I'm just making it on the fly, really. I've not thought about them before. It's on the fly. So maybe there can be mistakes, and surely there can be better solutions. Hempar genus vestras lir ilot riptegon. The young men have taken the bit in their teeth they wish to punish, to avenge. Sueni vali ezimosa pojo atsuti mazedis ya gorotis hempar krilonagon Chelsea. Krilonagon Chelsea. In rivose kesor udir skorkidoso Valyrian ui vestragon kostan gimion daur. Sesir hembar genus vestras lir ilot ornebagon. Ja, ilot riptegon. Soon they will not even remember what it was that began the war in the first place. Aha. Nekysulugon. Costilus vestragon kostan aderi scors pranot vi libasmo indirarion istas ru nilusidaur. Tolkidoso costilus aderi scorriso vi libasma sprattas ru nilusidaur. Aderi scorriso vi libasma sprattas ru nilusidaur. Tolior hor nilaxirissa. Ja scorrosut. Scoriosut. Vi libasma prattas. Ja sprattas, if we want an instrumental passive here, we can say sprattas. Spradagon is not, as far as I know, officially in the dictionary, but recently in season 3 of House of the Dragon, we got skeligon. Keligon is to stop, and we got the instrumental passive skeligon. So I see no reason why we could not use spradagon with instrumental passive for pradagon to start, to begin. Aderis corriso vi libasma pratas ru nilusu daur. In lo casir, in the third place, vestragon gelan, casir pranot, Chicagon Costan, pranot. Aderis corriso pranot vi libasma sprattas ru nilusu daur. Ja sesir eli sagon costas. Hembar. That is easy enough. They usurped my throne. Sir Uēhyra hydratas. Se scorion vestretas. Conir
Konir na kopsorissa. Nyuhan temalion laetis. Laudikon. Ojudir laetas. Kesir laetis. Hembar. That's just one answer. Konir merior udlinonissa. Here we just have a little problem because mere, here it's terrestrial, so merior can mean one. It's a word to say one, mere. But as an adjective, it also means, depending on the context, the only, or unique. And so here we have a little problem because it's exactly what the English saying does not say. It's the contrary. Rhinus says that is just one answer. She's not saying that is the only possible answer. But if in High Valyrian I say konir merior udlinonissa, it can be understood as that is the unique answer. So, kostilus konir sur remagon sulogon kosti. Maybe if I add meri here, konir meri merior udlinonissa, that is only one answer. So I think by just adding meri, the ambiguity should disappear. Ja tolior vestretir sulugon kosti, sulugon kostan, kesir, konir, sagon kostas luon udlinonissa. Konir sagon kostas luon udlinonissa. That solution, I think, is probably better because literally it says that to be, it can. This kind of saying is common in High Valyrian, sagon kostas. That means it can be, it's possible. Luon is a relative adjective. So remember that in High Valyrian, the relative clause comes always first, and the main clause is at the end. And the head noun, together with here the relative adjective, we take the case from its function in the main clause. So this statement means that is an answer that, because konir actually is the subject of Issa here, that is possible. Sagon kostas. Hembar. Or was it when the child was beheaded? Skorkidoso ui vestragon kostan. Ja lo rinico bartos unektotax. Istas. Sagon kostas otapan. Ja lo rinico. Ja riño. Ja lo riño Bartos. Unektotax. Istas. So here also just a short grammatical comment. Unektogon, the verb unektogon,
comes from nektogon, we saw in the first part. Nektogon is to cut. But unektogon, the locative applicative of nektogon, with somewhat different meaning, because it's not just to cut, but to cut off. And in the active form, the thing that is cut off will be in the dative, just before the verb. For example, if I take the subject, the person who cut the head, we can take Vala as a subject, a man, Vala. Rinio bartot unektotas. So this is the active perfect form of the verb. Vala unektotas. Bartot, he cut off the head of the child. Rinio. But when you turn to a passive form, was cut off, the promoted argument here, promoted argument with the locative applicative prefix is bartot, because otherwise it would be in the locative case, maybe. But anyway, this is a promoted argument. And when you turn to passive form, the promoted argument can become the subject in the sentence. So here, Bartos, in my sentence here, is the subject. Bartos unektotax was cut off. And I could add valo ondoso by the man, but it's not in the saying here. Embar. Or when Aemon killed Luke. Ponir na kopsorisa. Yalo Aemond lukeri sentas. We don't yet have Aemond in the dictionary, but I think I've heard that there is some support to use the sixth declension with nominative Aemond, accusative Aemondi, and it's what I've done in my House of the Dragon Season 1 summary in High Valyrian. I used Aemond as a nominative form, and Aemondo, genitive, Aemondi, accusative, using the sixth declension. Hembar. Or when Luke took Aemon's eye. Yalo luceris Aemondo laes mazedas bardun. Ya lo luceris Aemondo laes mazedas. We teeter now at the point where none of it will matter. Wow. Kivavos eman. Mirrosulum. Hen uja. Daurun. Costilloma. Kessi. Lus oniabos amasis. I'm often using costilloma with this meaning. Costilla is important, so if you say costilloma, it's with importance. Costilloma issa, kesir costilloma issa, this is important, this is with importance. Un sesir udir genikon, costillus issa hagon costi. Maybe we can also try to use genikon. En uja, daurun genilsi. Genilsi, lus oniapos amasis. Genigon is instrumental passive of renikon. Renikon means to touch physically. Que c'est tembiri renin, I'm touching. The instrumental passive, genigon, can well be used in a figurate sense for something that touches. Generally, it's used with an object, with a direct object, like kesir une genis, that touches me, kesir une genis. But here I'm using it without object, or that implicit object. Sakon costa sotapan.
In the video comments, if you find better ways to say all these sentences, of course, don't hesitate to make suggestions. When the desire to kill and burn takes hold and reason is forgotten. And the desire to kill and burn make old and reason is forgotten. Nikisulugon, Senagon, Zalagon, Jalnon, Miri, Ilza, c'est Sylvia, is wisdom, but I think it works here. Mivojurax. Senagon, Zalagon, Jalnon, Miri, Ilza, c'est Sylvia, Mivojurax. Nuhon Sulu non issa. Here I'm using Jalnon, which is not in the dictionary, but it can be considered as a quite obvious derivation from the verb jalagon, to want or to hope. David told me that he often doesn't include in the dictionary action nouns ending with non when the derivation is obvious. Like he told me, Mazinon, arrival, was not in the dictionary just because it was so obvious. And I asked him, can I add to the dictionary Mazinon? He said, yes, of course. So I think Jalnon can be safely used for desire, something which is wanted. Hope is Jailarus. Kesir Kelili. Kesor gurrenilaxir miri bosoristas, vasir Uēhyratat Jailan, sesir gerosilas, se toliot oniabot